Tunia hi Christa dinga pasal hangsan, Evangelist Minthang, mi tamtah in Samuel Satminthang tin ahe in, tulai tah jong hi ama jong muntin gamtina revival speaker a dinga lheile lheile jing ahi in. Tunia hi chulai muna toukhom te kati le phat jong anei lou ahin, nei lou na sasa phat in pe ahi in. Tunia hi ama toh lai muna kahung toukhom kit ding, Pathen thu le la seidoh dinga lomchang ini seikhom kit diu ahi e. Tunia main focus a ama toh kahin nei ding hi thilou ho chungchang hi ding ahi in. Aman jong kichen tah tunia hi sei ding chan ahin sei ding ahi in. Hiche masang chun Evangelist pu in ATM viewer ho jouse henga lemna thusei tabang nanei nom ahile, hin nei masa le chun kipa um inte. Kipa um in. Hitabang Pathen thu phondohna thei chance panmun eihin peh a, ATM channel neipa Evangelist Soneo chunga Pathen min in kipa thu kasei in. Chule, hilai muna Pathen thu hin ngai a, hin ve jouse jong, eihuhhingpu Jesu Christa min in lemna kahin nei in ahi. Tuni lha a hi Pathen thu a Bible in eithuhil bang chet chet uva thu ihil diu ahi in. Hijeh hin Pathen thu, Bible thu hi pom hah hen lang, pom nop hen lang, het hah hen lang, hetthem hahsa lheh jongle, kapom ding ahi, tia kigel hahna nei puma ngai dingin nabonchauvin Christa min in kahin temin ahi. Kipa um e, Evangelist pu. Nang jong naboi mama ding katahsan. Kipa um e. Ipi jongle tuni phat tamtah sumang louvin i thusei ding pen hon a focus ana bol jing hon itin na. Ahile, thilou ho chungchang thu isei ding ahi. Kei in thilou ho kan ti ding ahile, nang ngeihah nasah nasah lou vang kahepon, jongle kei kin nasatah a kaseina chu chu ahi jingin, thilha chu thilha kati ahi jingin, nangin nasei nom thei dan a hin sei jingin lang, ngaitah a nasei nom le sei in lang, khohtah a nasei nom le hin sei in lang, ti chu nang le Pathen in namapui hung hitan tin. Ahile tulai GMFDI thilou na hi nasatah in ajum mama jingin. Apinu, Nu Chingkholam jong nasatah in ajum en vang ahol jingin. Nang nani musoh kei ding ahi. Kolpao a galat aadmi se panga le liya ti dan a na. Aphin lou ding kha, akiphin doh kha tamtah um tan, hijeh chun tulai nasatah in ajum in. Hijeh chun nangin, hiche GMFDI mi tamtah in, ipi bol a nadem dem u ham tin, oimona eiho pou in nei jin. Nang lunggel le, Pathen thu dungjui tah a namu chet tah le Pathen toh connection nanei dungjui ahi. Hiche thilou ho chonsetna le Pathen adouna iphon pen u hi, thilpha ham, thilpha lou ham ti chu amasapen in nang mudan hin sei le chun kipa um inte. Kipa um e. Thudoh chu, thudoh hoitah ahi. Tulai a hi sei dinga lom tah le, Pathen thu bang, Pathen thu a kisun banga donbut dinga lom tah jong ahi nahi. Hiche hi vetin tah le, mi tampi in don don da tauvin, chuti sah tauvin, nikho khat teng le bei tante kiti chu mi tampi in lunggel a, agel a, ngaitona anei ahi. Achutia hitia chu koi thei ding ham, ahilouva le, don louva hitia hi, mo vet vet tho jeng te ham ti chu Bible choi te chun, Bible chu idoh u ngai hi. Bible in hichu hi mo vet vet dinga, mo koi koi dinga, eisei uva, eithuil uva, ahile, henge, ivet diu ahi mai in ahi. Ahivanga Pathen thun ipi asei ham ti pa chu ikholdoh uva. Hiche Pathen thun asei pa hi, Pathen thusei evangelist, pastor, reverend kahepon, Pathen lhacha jousen hangsan tah a idinpi diu chu, eiho kin ahi ti hi, amasapen a iphondoh nom ahi. Kipa um e. Ahile. Nasei be nom le. Pathen thu khat simdoh ta ding e. Sei. Pathen thu khat simdoh ta ding katin, Ephesus bung 5 chang 11, 12 na kan sim ding ahi. Ahin muthim toh ga ho, muthim natoh ho, ga neilou chu kikoppi hih un. Amaho chu chosal un, phohsal jouvin. Ajeh chu amaho guhthim natoh ho chu sei ding jong jachat in um liu ahi, atin ahi. Okay. Bible in asei chu ipi ham ti teng tah le, muthim natoh ho, ga neilou ho chu chosal un, phohsal un, ati chu. Hijeh a chu, Pathen thusei kahi e, Bible choi a, thoulhacha kahi e, ti jousen, challenge kabol nom chu. Pathen thu toh akitoh poi. Pathen dei ahipoi, iti uva ahile, tuchal ngapcha liu dinga hi kigel lhah u ngai hi. Mi tampi in, aso so so tante iti uva, nikho khat teng le kichai tante iti uva, igel uva, ikoi kah uva hi. Mission tampi hin, ahoubung mi u akilhaso gam u ahitan ahi. Adih. Chuteng tahle, hitia lunggel ngaitona nei ho chacha chu, a church member ho tam dih chan ahi. Adih chan. Chule, church leader akiti teng tahle, kelngoi ching ahi. Pathen houbung mite chu, en pha a, Pathen thu a hi avah ding. Chuteng tahle, akaihoi le ding. Asumang thei ahung a le adaldoh ding. Avenbit ding chu Pathen in mopohna lentah apeh ahi. Hiche chu atoh ding ahi. Hiche chu church leader khat kiti hin, eiho le Pathen kikah ahitai, amaho le Pathen kikah ahitai tia hi vet thei thil hilou hel ahi. Na church sunga chu hitobang thuhil dihlou ho hi, hangsan tah a nasat phung ding, nasosal ding, nasei phung ding ahi. Hiche chu Pathen in mopohna napeh ahi. Hiche a chu, ui church leader hijongle, hiche tobang Satan natohna, ga neilou muthim natohna kiti jouse hi, isosal ding u, adihlouna hi Pathen thu a kona iphondoh ding u. I church member ho hi, lheplhah le, thilha natohna le, thilha thuhil a hi, akilelut louna dinga, tuni khoa hi Pathen le kei mopohna eipeh ahi ti pa hi, Pathen mina iphondoh nom u ahi. Chule, khat ga kisei be le. Seiyo. Houlhacha ho akiti teng tahle, houlhacha ho hi Christa a dinga hing u ahin. Chuteng tahle, Christa le ahoubung mipi a dinga hing ahiuvin. Chuteng tahle, kikatdoh jong ahiuvin ahi. Adih e. Hiche a chu Pathen in Christa le ahoubung mipi a dinga kikatdohna hita ahi a le, na houbung mi tampi tah alenglut tan, kigam dinga um ahitauvin, kokhoa chomlut ahitauve ti hi kigeldoh uvin lang. Hiche hin Pathen in mopohna napeh na houbung mi ho hi lekaidoh dingin kipan tau hite. Kipan uvin, Pathen thu in sosal uvin, phosal uvin iti ma bang uvin, nang le kei in thuhil dihlou hi houbung le khosung le insunga hi sosal dinga Pathen mina kitepna kanei ahi. Amen. Solchahte holoi, Paul, Peter holoi, John holoi kiti ho chun, vannoi leiset pumpi hi asusu su tau hinte ti ho lang gospel kipan thupha hi langsat da telou ipi ti te diu ve. Hichu. Asusu su tante ti thei houbung lamkai chu, houbung lamkai kona kadoh ding chu. Chulai a Isaiah bung 58 chang 1 na kichen tan sei in na. Khun samin na o nemsah in, na o ginsang tan samin lang, sumkon gin toh pahsan, kamite achonset nau gaphong in ti chu la. Na. So. Kichen ta Pathen thu nei sei uvin. Hia chu imopoh nau ihet ngai. Ahile, nang le kei imacha ahipoi. Mi mu dinga jong nuisat ta le, min jong thulah lou a, ei le ngan u hi lai. Ahile, ipi ti dan a tulai a hi, mainline church lah hi vet tinga le scholar, PhD, MTh, BD kikhap chet chut jinga, ipi ti dan a ilah uva Diabol hung pen hi amo vet, amo vet, hi dem. Evangelist Hatpu nangin, nagel dan, chulai a ipi ngaidan nanei em? Hiche hi, athengpen a sei dinga chu, ngailutna lhahsam jeh ahi pen in ahi. Gospel burden na. Ya, gospel ngailutna le Pathen houbung mite ngailutna lhahsam jeh ahi. Ajeh chu, amipi chu adihpoi ati khat uva, chomlut, chomlut, khillut, khillut jeng ta, amaho in, amaho le amaho kikah ahitai ti chu. Hitia sei ding houbung lamkai dinga chu Pathen ikoi u hilouvin. Houbung lamkai kiti, ahilouva Bible sim khat kiti, houlhacha khat kiti chun, ama le Pathen kikah seh seh avet ding ahipoi, a church member ho le Pathen kikah chu avet tohpi ngai chu. Amen. Hiche chu ngailutna ahi. Hiche a chu mi a dinga hin, church member a dinga hin kiti jong hi ngailutna ahi. Chule Christa a dinga ihin nau jong ahi. Hiche a chu Jesu Christa jong ipi atoh ham ti teng tah le, anatoh chu thuhil dihlouva kona thuhil dia puilut ding, thina a kona hinna a kailut ding, Satan thanga kona hinna uva kona lahdoh ding, Hiche chu Jesu Christan ana tohpi pen. Solchah te jong ana toh u ahi. Hiho jouse chu ngailutna jal a bou atoh thei u ahin, ngailutna umlouva la atoh thei lou ahi. Hijeh chun tuni kho a church leader ho hen lang, ahilouva le Bible degree sang tahtah nei ho jongle, hitobang ho atoh lou hi, atheng pen a sei dinga ngailutna lhahsam ji ahi kati nom in ahi. Amen. Ka insunga athi ding khat, ka insunga adammo aveise, ka insunga dinga, ka insunga natna hise nei khat chu kamo vet jeng thei lou chu. Ka ngailut ji chu. Kamo vet na le chun ngailutna neilou kahi ding ahi. Ahile, ipi ati le, tuni kho a imo vet vet thei u ham? I church member ho, ahilouva le, houbung mipi ho, khilut, khilut, khilut gam tah imo vet vet thei u ham? Ti hi question kabol nom ahi. Hiche hi ngailutna lhahsam ji ahin, Pathen koma mite ngailut theina ding lung kithum u hite tia hi church leader ho ahin, chuteng tah le Bible degree sang tahtah nei ho ahin, Pathen lhacha ho jouse challenge kabol nomna le tipna kaneina ahi. Amen. Kipa um e. Ahile, Minthang, evangelist nang hina bol a hi. Evangelist kiti hi mi ngainom nom bou sei dinga um ihi dan u ham, ahilou ahile mihem lhagao dinmun toh dungjuia Pathen thu dungjuia thusam ding mong mong ihiu ham ti pa hi mipi hon hetthem sah kit le chun kahin tipna nom na hi. Ajeh chu tulai mi tamtah hin Pakai lhacha dan a na kigel uva, evangelist pastor dan a na kigel uva, mi dem dem nangin a YouTube na sem u ti. Hiche tobang hi adih thei lou dan, alungput dih lou dan u, nangin kom kit le chun kipa um inte. Evangelist ahin, pastor ahin, Pathen in athu seiphong dinga anganse ho hi, ahoubung mite ho chu ga kipasah uvin ati ahipoi. Houbung mite ho chu hinna a ikailut diu chu eiho kin hi chu. Ahi e. Ijeh a chu ithusei diu hi mite ngainom le kipana thu hilou dingin hinna thu isei diu ahi. Hiche hinna thu chu Bible thu hing hi ahin, Bible a thusei bang chet chet a isei diu ahi. Amen. Ajeh chu, Peter lekhabu in asei chu ipi ham ti teng tah le, thusei a chun Pathen thu bang bangin seihen atin ahi. Amen. Hijeh a chu Pathen thu sei khat chun Pathen thu bang chet na hi thu asei ding. Pathen thu toh kikal a thu neocha le thu chang khat jong hi asei ding hi Pathen in aphal lou hi ahi. Amen. Chuteng tah le, iseina houbung mite chun angainom ding le akipana diu le hanuiya anuina diu thu seiuvin ati ahipoi. Hinna thu isei diu, hinna ikailut diu ahi. Amahon akipanau chu mo thusim lamvaina ho himaithei ahi. Ahivanga hiche tobang mo thusim lamvaina ho alungsung uva kipana anei pau chu Pathen thutah isalvah uva hinna thu Bible thu joh hi kipana ineisah diu alungthim u hi hinna salvah u ngai ahi. Amen. Chuteng tah le, Pathen thusei kiti jouse hin, hiche hi seileng ka houbung mite kipah ding o. Ahilouva le, hiche hi seileng houbung mite alunglhai ding o, eingailu chom diu ve o, angainom diu ve o ti ngaitona kinei ho hi Satan natoh chu. Hiche hi Satan natoh thengsel hi jeng ahi. Hijeh a chu Pathen thusei ding khat chun church member ho ngainom dinga thu sei ding hilouvin, Pathen in eithupeh bang bang u le Pathen thu bang chet a thu sei dingin mihem mai ve louva Pathen mai joh ivet diu ahi. Mihem mai ivet uva, church member mai ivet uva, amaho lunglhaina ding hol ihiuva le, idamsung uvin Pathen a tong long leu hen, lhagao khat jong ihuhdoh jou lou diu ahi. Amen. Galjona chu Pathen a kon ahi a, hijeh a chu galjona neipa Pathen mai joh chu ivet uva, galjona neipa Pathen lung joh chu ihol uva, ama thu bang banga isei diu ahin, hinna thu isei diu ahi. Hinna thu hi mite kipana a ineisah diu ahin, hinna thu a mite isalvah diu ahin, mo thusim lamvaina ho a, Bible toh kitoh louva, Bible polam a hi mite hilphat ahitapoi. Pathen thutah a hi houbung sung, insung, imimal hinkho salvah phat ahitan, mihem mai vet phat ahitapoi. Mo thusim lamvaina a kihei lele phat ahitapoi. Ibonchauvin Bible a kile taute ti hi Pathen mina katepna ahi. Amen. Matthew bung 28 chang 19, 25, The Great Commission, Jesu Christan eipeh uva ang chun. Nangho, cheuvin lang, vannoi leiset korning li sunga cheuvin lang, Apa, Cha, Lhagao Theng min baptize gabol un seijui gasem un tin. Aban tah le achaina pen chu sim mai le. Cheuvin lang kathupeh jouse anit ding gahil in ti na. Mi gakipasah, mi lunghang uvin ti pon, ahinla Pathen thu a mihem ho um theina ding gahil uvin ati. Hichu eiho kin ahin, hia chu tunia hi Pathen thu idouna mun u, ichonsetna mun a kona kikoudohna pen hi, khatvei le ibil a thol lou jong hithei, inun le ikhan toh kitoh lou mai thei, hia chu hahsa tah hithei ahin. Hia chu tunia hi, Pakai lhacha dinga, thulhangsam dinga ipan teng tah ahile, hiche khuche tia mihem mai vela, Pakai mai joh ivet masat diu ahi ti tunia ikitepna nom ahi. Hichu Pakai lhacha pua kona iga ja thei chu. Ahile Minthang nangin. Ahi ti lai, GMFDI kiti hi, nang jong khat le ni ni sei kani ja jap in. GMFDI hi ipi jeh a mipi hon adih poi, thil ana tohna mong mong ahi ti pa hi ipi ti chang khat chang ni a, chomcha hung hilchetna nei neipi thei ding. Kipa me. Hichong hi question hoitah ahin. Hitabang question nadoh jeh in jong Pathen min in kipa thu kasei in. Hiche hi ipom thei lou dan hi Bible a kidinga, Bible a kona kipansah a lunggel ngaitona le thulhuhna kisem ahi. Hijeh hin GMFDI thu hung kiphonga kona khun thulhuhna kisem thei pon. Pathen Bible thenga kona bou thulhuh kisem thei ahi. Hijeh a chu Bible ivet diu angaiyin. Bible hitia asei ahi. Isaiah bung 8 chang 20 na chun, dan thu le hettohsah banga thu asei lou uva le amaho a chu vah umlou ahi, ati ahi. Vah akiti teng tah le Pathen kiseina ahin. Hijeh a chu Pathen thu le Pathen Bible theng toh kitoh a thu asei lou uva le amaho a hi vah umlou ahi thop jeng ahi. Hijeh a chu GMFDI hi Pathen thu toh kitoh ahi a, Pathen thu a pansa ahi uva, Pathen thu a kibulphu chah ahi uva le vang chu henge, kapom jeng ding ahi. Akitoh ahile kapom ding ahi. Ahivang Bible toh akitoh lou uva le, thi ding hijongle kapom thei kit lou ding ahi. Ahi. Ahile, ipi jeh ham ti chu neokhat gave leu hen. Bible toh akitoh thei lou na. GMFDI hi athengpen a sei dinga chu Bible toh kitoh lou ahi jeng ahi. Bible a umlou ahi. Amaho thuhil hi Bible pansa a thuhil, Satan thuhil ta pansa a thilha ho thudoh sangna mun khat in asoh tan ahi. Achuti a le, amasang chun kasei tan khatvei kana sei kha tan. Amaho thuhil hi ui le kel banga Bible le amaho thuhil hi kikal jeng ahi. Hitia hi kinungngat to jeng ahi amaho thuhil hi Bible toh. Ahile hiche lah a gahet thei dol a chu ivet teng tah le, point neo khat gasei leng. Thilha chungchang thu a gasei nge tam, kitam nong kitam sei dan tin. Matthew bung 22 chang 30 na ho chu ivet teng tah le, thilha ho hi ahilou uva le vantil te ho kicheng thei poi ti chu. Number 1 a chu na. Amaho hi akicheng thei poi ti chu. Ahile thilha ho jong chu vantil gilou, van a kona hung kinolha hiu a. Amaho hi vantil hiu chu. Achuti a le Bible a kona hung kichen ta mudoh thei chu thilha te hin pasal le numei hina hi anei lou ahi. Ahivanga amaho tahsan dol a, amaho koma thilha kiphong khun cha le nao anei uva, asang asang anei uva gasei jiu chu. Bible toh kinungngat dil jeng ta chu. Hoiya kona kipansa a, hoiya kona kiladoh mong mong ham na. Ahi tia Bible a kisun kha jong lou, apodoh uvin ahi. Aban le, Jesu Christa khanglai jong chu ivet teng tah le, Matthew bung 8 chang 29 ho bang chu. Jesu Christa jong thilha ho hi ana tha lou chu. Lhagao buh ho hi. Ipi asei em ti teng tah le, thilha ho asuhmang na ding hi, ni kitep ni aum e ati chu. Hichu ni kitep ni chu alhin teng tah le, thutanna hung um intin, thutanna akichai teng tah le chun, suhmang a um ding hi chu. Hichu chu Bible thuhil ahi. Ahivanga amaho, ivet teng tah le, asang aja amaho atha kit jeng u, ti bang chu. Hoiya kona Bible chang hoiya kona pansa a, hoiya kona ladoh tam le khe talou na. Akhut chala, Bible toh ui le kel ho bang na. Akhut chala lol at ti ho bang. Hichu. Ga akithat jeng ti jong chu, amaho chun kathi nai e tina ve tauvo. Amaho chu jouse hi chu. Kathi ve ti a jong le. Eihon athi a kiko, kimo koi thop jeng, athi long chu koi na ga pho a, hoilai a kivui ham kiti le la. Koi na mu kit pon tin. Nal mong mong e. Thei lou chu. Aba le. John bung 8 chang 14 na, chang 44 na che ve tin ta le. Atil abul a pesa jouse hi a. Ama hin jou asei tin ta le. Acham cham a kipat thu ahi ati chu thilha ho hin. Satan ho hin. Achuti a le, acham cham a kipat thu ahi tia Bible asei a le. Amaho in. Pathen in aseisa ahi ati kit thop ding u na. Aba le. Thilha ho in asei jeh a chu First Corinth bung 10 chang 21 na che ve tin ta le. Thilha hon le Pathen khon hi don kop lou ding asei ati chu. Achuti a le khon chun thuhil avetsah a chu. Thilha thuhil le Bible thuhil hi tahsan kop lou ding tina ahi jeng chu. Adih. Ahivanga amaho koma khu ivet tin ta le. Thilha thusei jouse, amen, amen, kibol chu. Bible toh kitoh thei lou ta chu. Mi khat chu kaose ahi ati uva le, kaose a kikoi thop. Tekah na, nang bang chu kaose nahi ati uva le, ei, Soneo kaose ahi ati thop jeng u na. Thil ngai kham jong lou chu amaho khu. Bible a din lou jeh uva khu. Tekah na, Pathen pa chu kathat tai ti jong leu hi. Amen abol diu khat na um doh ta chu atahsan dan dan u khu. Hitan gei lom chu kasuh hih jong le na. Hijeh a khu Bible in, Bible tahsan te toh, thilha thusei hi tahsan a kikop thei lou ding. Thilha thusei tahsan man Bible tahsan lou ding. Bible tahsan thilha thusei atahsan lou ding ti toh jeng chu. Amen. Ahivang amahon atahsan u chu. Bible toh hin kikal ta chu. Isaiah bung 8 chang 20 na chun. Pathen thu toh kitoh a thu asei lou uva le amaho chu Pathen um lou uva um lou ahi tia le. Pathen thu toh kikal a nao toh ta chu la. Ipi ati le amaho chu. Pathen a kon hi kiti thei ding. Kiti thei lou chu. Aba le. Kei mudoh lai hi, GMFDI kiti hi. Ipu ipa khang uva, tahsan na dihlou ho, namdetna le, phudetna a Satan amanchah ahi kati nom ahi. Yes, yes. Gah het thei dingin, gah het thei dingin, ipu ipa chun, si ahin, thilha te acheng e kiti chu. Si khat imu a le thilha te chenna dan a kigel chu. Ahivanga Isaiah lekhabu chu vet tin ta le, gammang lah a twi kivei ho hi Pathen in asemsa ganchate, gamsate avahna dinga twi akiveisa ahi ati chu Isaiah lekhabu. Yes, yes. Thilha te chenna dinga sem lou chu. Achuti a le ipu ipa uvin thilha te chenna dinga ana tahsan u chu. Ale, GMFDI a khu ivet tin ta le, si te, ti kit ta chu. Si a cheng te, an ti tin ta le. Bible toh kitoh louva ipu ipa teu vin ana tahsan u chu, tua atahsan be cheh u ta chu. Si a thilha acheng e, ti kha chu. Anamdet kit u ta chu, na, athu pa chu. Aba le, Bible hi ivet tin ta le. Mihem kaova kisem kiti hi Bible a pum umlou chu. Pathen in semtil a chu alim le mel a mihem asem ahin. Jesu Christa khang chan a jong kao mihem aumpoi. Solchah te khang a jong kao mihem aumpoi. Aba le gamdang, gamdang a jong kao mihem aumpoi. Ahivang ipu ipa te ana tahsan u ahi. Ipi jeh a tahsan thei u ham iti tin ta le. Pathen thu a dingdet nailou. Pathen thu he nailou le. Pathen thu kholgil nailou ahi jeh uva chu. Pathen in aloupina a mihem asem hi. Hiche a Pathen loupina mihem asem hi. Aloupina hi ala mang e, ala mang e kati nom ahi. Hitobang ho hi Bible a umlou, ipu ipa uvin Bible toh kitoh louva tahsanna ana nei ho hi. Hilai muna khu anamdet nauva, aphudet be cheh u ahi. Hinge kipa me, thuman tamtah nan sei na. Mi jousen adihlouna kisei cheh jongle, tunia nan sei u chu a unique chu le jing. Kipa mama jing. Ajeh chu, hitia hi mi jousen, eima mudan cheh a angle chom chom cheh in sei teng tale, thil tamtah kiseidoh thei hin na. Ahi mong mong e. Kipa mama jing in thil tamtah nan seidoh chu. Ahile tua GMFDI chu nang na tahsan louna ho tamtah nan sei tan, chuteng tale Pathen thu adou dan, chin tan kilang tan. Ahile, tua hi vetna hile, thilha ho loi hi ve mong mong tong o. Tua hi, tulai tah video viral nasatah tah um in na. Satan jong chu, Chinkholam chun Satan jong chu, Pathen in asol dan in seidoh liu kit tan na. Hilou ahile. Ipi pi tamo video viral ho chu adimset in nangin nahet dan dan tu chunga tulai video viral ho dungjui namu dan na share nom in share kit le chun kipah in ti. Hiche thu sei ding tia, iti tin ta le. Sunday school ho a beginner la kithah pat ding ti tabang khat chu jeng ta na. Beginner la kisim ho sa ko niam jo khat na hi um mai ta chu. Atua a video viral chu ahi a le. Pathen in gul chu amanchah a, Adam le Evi aga lheppi ho chu na. Amaho koma koubu le siva hung pen khu phat te keicha Pathen thua phuchah dinga got tete jeh a chu hita ho thu sei u chu. Ai, iti vanga, amaho in, Pathen thu kaphuchah nau ahi ati vang uva. Pathen thu aphuchah nau um momo lou chu. Satan natohna kiti hi, i vet tin ta le, direct a mi ga kaimang le, direct a mi ga suhmang ti khu Satan natoh hilou hi la hi. Adih e. Satan natoh kiti tin ta le, apha toh kilou le, khantouna lama mi pui intin. Chutin ta le, that hi bou toh. Koi chu angol dan a chu, ahilou behseh a chu mi ga kilhem da ham. Satan natoh dan hi hetthem ngai hi. Bible in ipi asei em ti tin ta le, mihem hi alungngaichat thil in aloilut jeh a lhepna chu jeh a ahi bou ve ti chu. Tuni khoa i nampi uvin angaichat chu ipi ham. Ahilouva le amipi in angaichat chu ipi ham. Hiche toh kitoh chet chetna chu Satan in mi ahin lhep ding, i nam sung uvin ahin pui chavai got diu ahi ti pa i nam mipi uvin ahetna poimo ahi. Adih e. I nam mipi uvin adei chu, iti tin ta le, galjona ahi, athempen in kisei le tuta ding ti mana chu. Kilungtona ahi. Kilungkhatna ahi. Nam lamkai kitah tah kingaicha ahi. Hiche a chu Satan kiti hin, SA min pan le, ahilouva le nam lamkai ho min pan le, ahilouva mipi in i ngaichat ho, i genthei nau kiledohna ding ho min pan a hi i nampi u hi ahin suhchavai got ding ahi ti pa hi kihet u hitin. Hiche ho hin ching thei u hitin. Bible hin dingdet jo te ti hi kaseidoh nom chu. Chule, hilai mun a na kitong mong mong khu i vet tin ta le, neokhat ga kisei pe hen lang hile. Hichu a kasei bang a chu, Pathen mite natoh toh akitona himhim um thei lou. Ahivanga chu la, Satan natoh toh akitona jeng in ahi kit e. Hiche lah a chun neokhat ga kisei hen lang hile. Neokhat ga kisei hen lang hile, hitia hi kimu chu. Athempen a sei dinga chu, amaho khun Pathen a konin jong thuphon ajauvin, chuteng tah le, Satan a konin jong thuphon ajauvin. Hichu thilha ho a kona tina ahi jeng ahi. Ahile, amaho, Bible a hi, thilha ho a kona thuphon ja ding hi koima dang ahipoi. Jeremiah bung 2 chang 8 na chun, themgao ho jeng in jong, Baal jenga agao tauvin, phatchomna beihel thil ho chu anungnung ajuisah chu. Baal jenga agao tauvin, Baal kiti tin ta le, Satan thilha ho kiseina ahi mai jeng ahi. Hiche a chu themgao lhem kiti hin, Satan le thilha ho a kona gao amu anei ding u, mu anei ding u, o ajah ding u ati chu. Achuti a le amaho khun Bible sei bang chet na chu amaho in thilha ho a kona gao anei uva o ajah u chu. Aban le, Jeremiah bung 23 chang 16 na chu vet teng ta le, thanei pen Pakai hin tin asei e, naheng uva gao thusei sei jeng a, panna bei kinepna dimset na umsah jiu, amahon Pakai kamsung soh hilou, amaho lunggel a ageldoh thu u, mu nei thu jeng jeng asei u ahi bouve ati chu. I vet teng ta le hiche jong hi, thilha a kona thuphon ajah keu u hilouva, athusei u khu alunggel uva um a, amacham cham a khong mo khun khun khop u ahi. Achal khong sanga panna bei jo ahi khong uva ahi. Ajeh chu amaho khon dan khu i vet teng ta le, Bible a toh kipum to lou. Tekahna chu alunggel uva um mo khun khun u ati da. Bible a tia sei hi i vet teng ta le amaho khu, Nangho pao chu van pao ahi kiti ho. Ahilou vale, Pathen in gul chu amancha, Adam le Evi alhep ahi kiti ho. Ahilou vale, vanleng chate, thil dang dang tampi, chate. Avale, lhagao va ka nam lhen kiti ho na. Ngol khun khun bou chu panna bei alunggel uva um thu thu jeng asei u ahi tia Bible asei banga amaho umchan hi. Bible a Satan amanchah ho umchan toh kitoh u chu. Avale amaho khun Bible kisim hila, Bible kiphong hila ti jong ti kit mai thei u na. Ahivanga Bible chu ivet ten tale, Bible chu ivet ten tale, ipi kimu am ti ten tale, Satan jeng in jong Bible chang mangcha a hi Jesu Christa alhep chu. Hijeh a chu Satan kiti hin thil dang hin mangcha pon tin. Nanei. Masanga nanei. Bible mangcha mi alhep ding ahi kiti nalai chu. Adih. Hijeh a chu amahon Pathen thu khat akisim mana, Bible chang khat akisim doh mana, ahilou vale mithengte thusim khat akisei mana, Bible a kibulphu, Bible toh kitoh kiti chu um dih theilou chu. Avale, amaho hin ivet ten tale, koi mina agao diu ham ti ten tale, thilha mina gao anei khalkhal diu lou chu, Satan natoh ho hin. Satan natoh ho, Satan natohna hin, Satan amanchah mite chun, Jeremiah bung 14 chang 14 na chu ivet ten tale, themgao ho chun keima mina jou thu jeng agao u ahi bouve ati chu. Pathen min pana hi gao anei diu chu. Koi koma agao diu ham ti ten tale, ijo a sei ma bang uva chu, thilha ho kom, Baal ho koma gao diu chu. Hijeh a chu Pathen min pan. Satan in asuh ngol fuh dan u khu. Satan in Pathen min apan thei poi tiu chu moi. Hiche chu, hichu. Pathen min Jesu min apat le Jesu Christa tuchan gei ahing hoi ding ham ti o na. Leiset a kona hi, leiset a kona Bible hetna hi mum jong mum nailou chu. Neokhat jong hung doh doh gu nailou chu. Chu mo a ding ahi. Hijeh a khu Satan anop cha khian a vah le le chu. Atong aboh lai umlou hi la na, chamdel a vah thei chu. Mi ke tho ta khat in, mi ngol ta khat ta bang hita chu, tulai ka vet nai le, GMFDI Satan a tum nai vet nai le. Ngaitu mong mong tong o, Satan kot ahon fuhpi dan chu. Satan pa khun. Satan kitin Pathen min apat thei lou ahi tia asuh ngol deh uva ahile, amo dinga chu. Ai, Satan a dinga kot lentah ahon dan dan chu. Ngaitu mong mong tong. Hichu, Pathen min apan thei poi atiu khu. Akibuh nau len pen gulpi a hung pang deh ahi. Satan kiti hin, chepna natoh tin tah le hin. Pathen min hi nang le kei sanga hi atam pat jo ding, chim jo ahi, apat ding ahi nalai in. Ahivanga chu, isei banga chu, ani kitip lhin nailou jeh a chu Pathen jong asuhmang dih nailou chu. Ni kitip ahung lhin lhin teng le Pathen in ago vam hiu ding chu. Acha cha le, Satan, ga kive kin hen lang le. Satan nature kiti mong chu Antichrist. Chule ama chu Pathen dou chu le. Chuteng tah le, Jesu Christa jeng jong ka min a mi tamtah hung ding, Christa lhem tamtah hung ding, ti hung kichen tah sei chu na. Chuteng tah le, hi Christa chu hilai a um e, khulai a um e, tia na chi hi in ti chu. Ei chu he kiu kiu, ei chu mo ja lou be o ba. Chingkhulam chun, Jesu Christa toh ka kamchang tang ke kihou e ti kit toh. Kei jing ta chu. Ahinla Minthang, mihem kiti thilha toh kihou thei kiti ho, ipi jeh a thilha toh kihou mi ti teng ahile, Lhagao Theng adalhah ho bou thilha toh kihou hi chu, na tia. Hichu la. Lhagao Theng adalhah ho bou thilha toh kihou chu. Hichu het na. Ahi mo mo chu. Amaho Pathen toh kihou kiti chu. Gancha toh kihou le chun phachom jo ding ahin. Ale, Bible hi vetin tah le, amaho thusei, tua isei vang chu ka kisei kit lang le. Amaho hin Pathen min apan thei poi ti chu. Ahivanga chu, Bible Deuteronomy bung 18 chang 20 na chu vetin tah le, hitia sei chu. Ahin keiman ka thupeh lou hel, thusei khat toh, keima min pana, keima min pana khat atin, keima min pana achamchama mo seidoh doh jeng ham, ahilou jongle, Pathen lim semthu ho, Achom chom in pat a thusei ji a ham themgao khat toh aum ahi, ahile ati chu. Khatna chu keima min pan ati chu. Pathen min apat dingin, anina chu koi ham ti teng tale, milim semthu, thilha, Satan ho min pan a thu asei diu ahi ati chu. Hijeh a chu, amaho thusei khu ivet teng tale, Pathen min jong apat u, Satan min jong apat u. Sing Juda na Pathen min le Satan min kiti achohal ding jeng u chu. Pathen chu chohal thei hilou chu. Thengtah Pathen, chilchep Pathen hi a. Chilchep Pathen chu tuni kho ichohal uva ahile, malcha me kigoi dan a tah igoi to uva ahile, Pathen lung-oi jou lou ding ahi. Ahi. Ahi mong mong e. Pha mong mong e, cheo tamtah nan sei chu. Thupi mong mong e. Hicho hi alhuh bu a jong um thei mong mong talou hin na. Group va. Pathen thu kiti chu. No hi ang chu. Mang chung ho loi bang kon he long ATM channel a. Ka mu ji to ta le le. Satan in gospel thana a lhep lha chu. Gospel thana lhep lha dan. Ngai nal mong mong in chu jingkah nilhah khun devotion message tabang khun jih jin tin. Ei chu Pathen thu kiti mong mong umlou. Mun thenga bol o ka jah thei chu loupi e tia. Mu Paul thu hung phon nia Adam a pang pa vang chu mi vangpha chungnung ahi. Mun theng chungnung o ja thei a kom hi ka kipah mong mong e ati de ta. Nasa thei mong mong. Satan in, tulai kisei minthang, Satan in laimun khu tough ground dan a nei a, jingkah nilhah seh le nom tah kichem. Ahile jani dunga chu thil a wan message an thot le le bi. E-gospel, ATM channel, Bible thuhil, jat jat ho an sei la vin, cho loi sisi hi, Adventist ngan ahi vin, amo loi hi, hitia hi thuhil lhem ngan ahi vin, atamjo hi GMFDI dei chung ngan a kikum ngan ahi vin, hitia hi member kihol ho ahi ve ti. Hi chungchang thei pi sei ding nem na. Pathen houbung mite chun, ipi kihol ong, Jesu Christa in, atahsan a, mi tahsan sah ding, chuteng tah le baptize chan sah ding, hiche chu mission a ipi u chu. Hiche la. Hiche a chu, thilha thusei na tahsan nauva konin, Bible joh tahsan tauvin, tia kisei ahi. Ahi. Chuteng tah le, thilha lhagao na chan u chu ngauvin lang, Bible thusei na tahsan uva kon ahin, Lhagao Theng dihtah na chan theina diu ahin, Lhagao Theng a konin baptize chang jo tauvin, tia hi tepna kinei bou chu. Amen. Akoi chu, mission thu, mission chu idei, mission chungchang isei teng tah le, na nop nop nauva um uvin akhoh poi. Ahinla, Pathen thu in dingchah u hite. Hoiche mission le khoh poi. Pathen thu in dingchah leu hen. Hiche Pathen thu itahsan nau khat nahi a, idin nau khat nahi teng tah, acham louva khat ihi jeng ding u ahi. Hichun ikaikhom diu ahi bouvin, eiho kikaikhom angai poi kati nom ahi. Adih. Hiche Bible ikikaisah uva le mun khat chu ikailut diu ahi a. Hiche chu iumkhom diu ahi a. Atua Bible kikaisah lou, eihon Bible ikai uva. GMFDI thu Bible a kisun lou beh khat. Bible a kibulphu gu tete kiti chu hithei lou thil ahi. Thil a kelun dan a. Thil a kelun dan a Bible a thilha khat holdoh teitei ding o. Eima kidefend na dinga Bible sim kiti hi ngah phat ahitai na. Eima kidefend na dinga Bible sim ding louvin, Bible joh hi eima in dinpi ngai chu. Adih. Hijeh chun eiman Bible kai ding louvin, Bible kikaisah ngai hi. Hiche chu Bible thil ahi. Chuteng tah le, amaho alunglut u khu thil dang hilou chu. Ahilouva le, ja um tah, inampi uva dinga kineppi um tah. Jamona man le, ikhat noisena man a isei u vang pon. Ipu pi u so vang khu. Atahsan nau khu ivet teng tah le, hilai mun a khu kinepna thanop um tah khat hi Satan in ikoipeh u chu. Hiche jeh a khu hichu. Ahijeh a hi Bible ivet teng tah le ipi um dem iti teng tah le, Jeremiah bung 23 chang 17 ho. Jeremiah bung 14 chang 13, 14 ho ivet teng tah le hin, themgao lhem ho, Satan natohna kiti u ahin. I kinepna diu le i hamphatna diu thu jeng asei ding u. Na galmi te jong nahin pha ponte. Kel in jong nahin pha ponte. Galjona nanei ding ahi. Pathen in navenbit ding ahi. Tia hi amahon asei ding u ahi, tia Bible a kiseisa chu. Hiche chu Satan natoh dan ahi a. Jeremiah bung 26, chang 16 na chu vet teng tah le, kinepna lentah jong i koipeh diu nalai chu. Hilai mun a khu akoi jeh a kinepna nei a mi um ahi. Hiche hi Satan kiti lai mun a khu kinepna lentah kha i koipeh u ahin, kipana thu i koipeh u ahi. Achutia hiche khu i kineppi thei u ham? Achutia le, Michael Vantil chun iti dan a, gal i sahpeh uva, i galmite khut a i thi thei u? Michael Vantil amaho chu ajol u ahi dem? Chu chu. Vantil te in i kimvel uva ngahmun asah a, Vantil te in duty i pohpeh uva ahile, iti dan a galmite chun in u ahal thei ahi dem? Chubanga Pathen sepai Vantil tha ho chu na. Satan kiti hin kinepna thanom umtah a eikoipeh jiuva mi aluilut ji bou chu. Hijeh a khu lai mun a khu Bible asei banga chu kinepna thanom umtah akoi chu. Ei hin, hita, chang asei chu, Jeremiah bung 14 chang 13, 14 na hita asei chu. Chuphat in keiman, O Pakai Pathen, vetan, themgao hon amaho jah chun asei uvin, nanghon chemjam jong natohkhah lou ding u ati chu. Eiho gamsunga kamcheng chu. Kilhah jong nahet khah lou ding u ati kit. Amavang hiche mun a hi keima nangho thon lou hel a, chemna kapeh diu nahi. Hiche mun a hi chemna kapeh diu nahi, tin asei bou ui, ati nalai chu. Hijeh chun Bible a Satan in amanchah mite ho kamcheng toh kitoh chet chet na hi, hilai mun a kamcheng kiding bou chu. Ahi. Pathen mite kamcheng toh kitoh ngai lou ahi. Kin hiche kinepna jal a khu mite um hi a. Hiche kinepna khu Pathen nikho khat in ahin suhmang ding. Kinepna dihlou ahi. Inam pumpiu, lhagao a ima thahna diu, Pathen thu toh ikikhenna diu, chuteng tahle Pathen chonphatna, huhhingna toh ikikhum phatna teitei diu hi Satan plan ahi na. Chin tan mama jing in. Atahbeh a nan sei ho chu very, very, ipi ham, strong point ngan ahin. Hiche tabang thil ho hi hethei tama u hen lang hile chu thil phatah ahi ding ahi. Amaho kitui tah cheh cheh abang go uvin na. Ipi ham, ithiu, ithiu, idam le idam u ti dan a kitil ngol be abang jing uvin na. Athusei ho mo lang kimu diu chu. Tunia hung kitah le le ho bang chu vetang u. Koima tu kingil lou diu hi ti ho tabang chu tah le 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 amaho jing thu dan in. Angol dan u le, lhagao a Diabol in kichepna man dan ho hi vet ti ngai le, in la kimu geh gu jing, amaho hi la, a serious thei dan dan u chu. Hinge, ka pachat chu, a faith hi very genuine chu. Atahsan nau a very genuine chu. Abuina chu, genuine tah a thil api pau chu adihlou thu ahi na. Tekah manga chu, in mun khat ijotna, in lampi ijotna ahile, a lampi chu, ipi jeh ham khat na chu kihei mila, kichi pei pei khat um thei chu. Na. Chu, in lampi chu, ei chu very genuine faith kinei chu. Abuina chu, a lampi chu i miss kha chu. Chutabang thil chu, amu chu mun a tu kha u in. I vet na le chun, ei peng le Pathen na tong mama in atoh u hi. Tuin, api nu chu banga mun theng chunga jum le jalam helou ila mo pen pen nu chu. Pa he, ka rei o. Na, hitai jum liu ei dan tua hi na. Tu hi, nidang lai tabang a chu bang mo pen pen ngam ni jong ka tahsan tapon. Hou pen te te kit ahile chun, angol ga ni abe che che ding dan a um ding ahi. Hia chu Pathen toh kihouna nana, lhagao toh kihouna nana ati ahile chun ama jong self discipline anei jong ngai dan ahi na. Ahinla self discipline kiti chu iti chan jongle aman ahita kho asel thei lou ding. Hia chu Satan in ahin phondoh pi tho tho kit ding. Chu chu ngin tin, nasa mong mong e, Pathen thu dungjui tah thil tamtah nin sei chu sei me thei nom nei nalai am? Ka kisei le, tulai dinga, miten aha sei khat ka sei te na. Hilai mun khu, taona mun khu la, ibola na jah dau ham? Pathen min pana Pathen kivahchoina mun khu la. Ana toh a thil bol ve na le, Pathen min kipana, Pathen min a kitao khu la. Ipi Bible toh kitoh louna um am? Ti hi mite lunggel ngaitona hi chu. Satan natohna kiti hi, eiho sanga hi pura thing ahi in, kichih thei u hitin. Aba le, hilai a Bible chang khat kisim le, Second Corinth bung 11 chang 13, 15 na hi sim leng. Ijeh inem itile, chutobang miho chu solchah lhem ahiuve. Doha bola mi lhemlha natong ahiuve. Amaho Christa solchah lima kisema ahiuve. Hichu thu kidang ahipoi. Ajeh chu Satan amatah jengin jong avah avah vantil mel aput ji ahi. Chuti chu ahin lhacha hon chonphat lhacha ho mel aput chu thupi ahipoi, ati chu. Amaho khu solchah ho lima um ahin, chuteng tahle chonphat lhacha ho mel aput nu chu thupi ahipoi ti chu. Pathen mite bang anop le tao ve, anop le Pathen vahchoi tave tao. Satan in thupi khatcha asah lou pi. Satan in thupi asah hi. Tahsanna dihlou le Pathen thu toh kikal a tahsanna neiya Pathen vahchoi le Pathen houkhom ding Satan kipana ahi a. Adih chu. Taona jouse Pathen in asan dihlou ahin. Cain le Abel maicham tabang chung hi ding ahi. Adih. Hijeh a khu, eihon idei u chu, ahithei ahile, miten Pathen avahchoi uva, atao diu chu idei uvin, ahinla atahsan nau chu Pathen thu a kibulphu hihen. Pathen thu toh kitoh hihen, ti pa hi ahi. Aban le, hitin amaho hin asei kit jiuvin. Amaho hin hung patep jiuvin ati na. Kei khom jong tampi tah sei tauve. Hiche kasei te kha ve, hung patep jiuvin atiuvin. Patep iti teng tahle, solchah te chun ipi tia patep mo vam ti teng tahle, thu kisei chu amaho in Pathen thu a kon hinam tin akholtoh jiuve, Pathen lekhabu a kon ati chu. Hijeh a chu Pathen thu a kona tahsan masate chun ana khol uva, Pathen thu toh kitoh ahile akisan uva, kitoh lou ahile apai u chu. Hiche chu amaho natoh dan ahi. Ahile amaho sei hi ati piam ti teng tahle, hung uvin lang, hung khol uvin ati chu. Hilai a question khat kajih nom chu, akihung khol ding chu ahi ahile, thudoh kinei hen lang hile, vantil te toh nakihou ji phat le, na vantil melput nu chu, nahung jong Pakai Jesu lim, abem lim, amai bem tabang ahi banga chu nahung chu abem ahi dem. Na. Ahilou vaile, amelput um su, amelsu um chan chu itobang ahi dem. Iti hung kilah a, iti lendoh ji ham, ti ho chu, hoi diuvin, mipi mu thei dingin tahlang na hong hi, hin nei thei lou chun, dei um me na. Paul osu jong chu ipi hi a, Jesu Christa osu jong chu ipi ham, ajeh chu api nouvin, Jesu toh, aho chang tang kakihou ti a, Jesu Christa osu jong chu ipi ham ti jong asei thei u ngai chu. Eto. Satan dinga hi. Satan dinga hi, ga kisei hen lang le. Pathen thu a kona puimo mong mong dan kichim ta kilang ahi na. Asei ji lou hi. Laiya hi. Ecclesiastes 12 na hi ti ngai le. Mihem a dinga imacha phachom poi, na kitong thil kibol si hi imacha um poi, ahinla thupi pen chu mihem in Pathen thupeh banga um hi mihem toh dinga thupi pen ati pa hi Pathen thun eihil na. Chuchu Satan akichat pen chu hin na. Hijeh chun Pathen thu a kona hi mo puimang teitei ding. Pathen thu ngainep sah ding atia. Nikhat nia thu jong ajat jat um chan hung isei tau chu la. Bible sim tah sanga thuphon sim sim uvin ti ho tabang na. Hiche ho tabang het thei lou tia chu Satan Pathen thu a kona puimang dan kichen sah. Hi nge sei u. Kipa mi chan nang jong thimpi na sei tai tun. Neo khat, amaho chungchang a hi ipi toh ding ham, ipi ti pan lah ding ham ti khat hin sei lang na. Amaho hi Pathen thu toh kitoh louva natong le Satan in, Satan dinga hi a playground nomtah, hoitah, stadium hoitah khat a hi anei ahi phat na hi, amaho chungchang a hi itai natoh ngai chu. Matthew bung 7 chang 15 na chu ivet. Kelngoi von kivon a, asung lam la ngeihang tah hi, themgao lhem ho. Nahenga, themgao lhem, naheng uva hung ji ho chu kichih thei un ati chu. Hua kona hi, amahon challenge ibol nai tia hi, mo lhei lele ding ahipoi, chingthei tah vang hinkho man ding ahi ti hi first na kasei doh nom ahi. Anina a, Matthew bung 24, chang 24, 26 na chu vet tin tale. Ijeh inem itile, Christa lhem le themgao lhem ho hung sohdoh untin, ven, indan sunga nunga aume atiu jongle tahsan hih uvin ati chu. Indan sung nunga aume atiu jongle tahsan hih un ati chu. Jesu Christa hi khatvei ache tou tan, hiche chu khatvei ahungna chu first coming ahin. Tuni khoa ingau hi second coming ahi. Ipi jeh a second coming kiti ham ti teng tale, Jesu Christa leiset a khatvei ahungin, ahung kit teng tale, aniveina ahi ti jeh a chu second coming kiti chu. Hijeh a chu Hebrew lekhabu in, khatvei ahung tan, aniveina ahung kilah teng le, ama ngah a jing ho, huhhing dinga hung kilang ding ahi ti chu. Anivei ati teng tale, second coming atina ahi chu. Ahile, mithengte in, Jesu Christa hung kit ding second coming ingau uva ahile, tuni khoa hi amaho a khu, phatseh le ahung hung jeng tan a Pakai Jesu khu. Ahile Bible a second coming kiti khu hoilang a kikoi ding ta? Ijat coming na alhing tadem? Ti khat chu ngaitona um thei ta chu. Na vei 10, vei 10, 15 chu hung hilou. Hichu, tua Pakai Jesu hung kit dinga khu, amaho dinga khu, 100 veina idem, 70 veina idem, 50 veina idem ti khat chu hung umlou ahi ta chu. Ahinla, Bible asei chu, ven, indan sung nunga aume le tahsan hih un ti chu. Christa lhem hung sohdoh ho chu, indan sung aume, hilai muna aume, hilai muna Christa kahi tin ahung kiphong tan, hilai muna keima Christa nalhatdoh pau, cross a nakhetbeh pau chu kahi tin, mi hung henlang, lhagao hung jongle, ahung ding Jesu nahet jeh a chu, ana tahsan hih un ati hi a, hijeh a chu koimachan tahsan lou ding ahi ti hi anina kaseidoh nom hi a na. Aban teng tale, Deuteronomy bung 13 chang 3 na chu vet teng tale, najui a, athusei jouse hi nangai lou ding ahi ati chu. Amahon thu asei ho hi jui lou ding ahi. Ati chu akam sung soh u khu, Pathen hing jinga kona hilouvin, Pathen Lhagao Thenga kon, Satan a lhagao a kona ahijeh a chu ngai lou ding ahi. Aban le Deuteronomy bung 18 chang 22 na chu vet teng tale, nagin lou ding ahi ti chu. Amaho hi akicha ham chu. Aging a um chu. Ahivanga chu, hitobang themgao ho chu nangin nagin lou hel ding ahi ti chu Bible in. Hijeh a chu mi jouse ka challenge na chu, ging hih uvin, kicha hih uvin, hangsan tah a Pathen thu ahin ding leu chun, kom uva, Jesu, Pathen, hatchungnung Pathen, dihtah pa chu nadinpi ding ahi ti Pathen mina kaphondoh nom ahi. Aban le, akichaina a chu, khat gah ve le hen. Sorry. Angana chu gah ve le hen. Agao thuphon a vai che lou ding chu. Bible ipi asei a, ven, gamthim a aume ati uva ahile, chedoh hih un ati chu. Challenge abol u khu. Hung uvin atiu chu, amaho. Ahivanga Jesu Christa, kamin a Christa kahi ti ho koma chun che hih uvin ati ahile, eiin ipi kakibol ding ham? Pathen thu dinpi ten kahol kho ngailou ahi. Hijeh a chu Leviticus bung 19 chang 31 na in, themkao ho heng jut dauvin lang, doithem te jong don hih hel uvin ati chu. Don hih hel uvin. Hitobang ho chu gahol kho dauvin ati chu. Gahol jong gahol kho ngaipoi. Che jong che ngaipoi. Nahung uva ahile, nanodoh uva ahile, katahsan ding ahi ati chu. Kinepim tah tah jong sei hiche thuchang hi na. I vet teng tale, Bible a i vet teng tale, Jesu Christa toh nopna anei ho chun, nangma jong kihuhhing in, kihuhhing in, chutile katahsan ding nahiuve ati chu. Challenge abol u chu. Pathen thu toh kitoh lou chu. Pathen thu chu ipi ham ti teng tale, Jesu Christa cross a hung thi ding ahi a. Amahon a challenge nau chu ipi ham ti teng tale, cross a nathi na dinga kona hin hung kihuhdoh in, chutile keima nang hi katahsan ding nahiuve ti chu. Kinungkal ta chu. Hiche tobanga chu Jesu Christa in, Christa lhem, amaho koma chun che hih uvin ati ahi a. Tuni khoa amaho hin Satan kamchang toh kitoh chan ahi, hung uvin atiu chu. Pathen thu lou chu chu ahi. Aban le, abana chu vet teng tale, Jeremiah bung 29 chang 8 na chun, ngaisahpeh hih beh uvin ati chu. Athusei u hi ngaisahpeh a jong nei ngailou, ahivanga chu isei bang uva chu adihlouna, Pathen thu toh kitoh louna hi isatphong ding u, iseidoh ding u, Pathen thu toh kitoh lou a thuhil hi ichut pha uva, hingjing Pathen thu pa hi dopsanga aum teng tale, inampi u hi achamlou a Pathen adopsang ding ahin, eiho dopsang angaipoi, eiho kidopsang angaipoi. Eihon Pathen thu, Bible thu theng tah idom sang le acham louva Pathen in eidop sang jing diu ahi. Hijeh a chu Pathen thu idop sang pen chu, Pathen thu idop sang pen chu athusei u ingaisah lou nau aphotchetna khat ahi. Hichu. Athusei u ngaisah lou ding ti tin tah le ngai lou ding, adih lou nau hetpi lou ding tina ahipon na. Athusei u hi nitpi lou ding, juipi lou ding tina ahi. Hiche chu Bible thuhil ahi a. Amaho thuhil chu la ipi thuhil ahi ta dem na kihe talou na. Challenge jat chom chom chu hung um ding mong ahi a, ahivanga chu Satan kiti hin vana kona Pathen challenge abol jing ahi. Hiche challenge hi ging jing ding ahi a. Ahivanga Pathen thutah joh hi dop sang jing jing ding. Igamsung uva hi, hichu asei ma bang uva chu, gin lou ding ti chu Bible. Ahivanga hi, houlhacha tamtah hin agin chu. Ati pen a. Akamchang a agin lou chu. Ahivanga chu asosal ngam lou chu. Hiche jeh a houbung mipi u hi tampi tah lhalut hi chu. Thutan nikho teng le chun Pathen in, ipi dinga kelngoi chin ding gapeh ho chu, alam dih louva, achena uva kona nanung kou lou ham tin thudoh bol henlang le ipi asei diu vem ti hi kalunga question um ahi chu. Hijeh a chu, igamsung uva hi, Satan thu le thuhil dihlou hi, aha ginchan a hi inampiu hi damlou ding ahi. Satan thuhil le thuhil dihlou aha gin sanga hi Pathen thutah le Bible thu hi thong jo cheh a ginsah ding. Speaker len le speaker neo ga ti taute. Speaker neo va hi Satan in thu asei a le, eihon speaker len tah ilha khum diu chu. Chuti lam a o chu kija tai ve ta. Hichan geiya khu mopohna nei ding ahi. Houlhacha ho hi ikigel thou angai kati nom ahi. Atua hi atamjo in don ngai hi ti dan a ilah gam pau hi idihlou nau len tah khat. Lhepna gal ijo lou nau len tah khat. Chule hiche jeh a hi Satan in jong nop tah a kichem a mun len tah a lo man ahin na tua hi. Ai, mo, mo. Hia chu le lhaset um am ji ahi e. Hia chu tunia hi nang le kei in minimum lou pen a isim u hijongle, nasatah a pan kila theng tah sei ding a chu. Ai, na, chu. Ipan lah na pen chu i profit imacha pon, Pakai loupina dinga bou pan kila ahi na. Tin khu chu e, kipah mama jeng e Minthang nan jeng ho chu. Nasa thei mong mong in Pathen in umpi tin nang jong. Phat nang sot jeng tin adihlou na isei phai jeng in na. Kipah mama. Achaina pen a, ATM viewer ho hita ta, thilou ho hita ta. Nangin thukhum chom be nom nanei be mai len sei in lang phat khat khat chu nanei kit tai ta na. Nge. Kipah e. Pathen thu in ngai a, Pathen thu in ve a, Pathen thu in jo, jouse chunga Pathen min in kipa thu kasei hin. Chule, hilai a Pathen thu phondoh theina dinga mun phatah phat in pia ATM channel chunga jong Pathen min in kipa thu kasei hin. Hilai a tun lha a isei ho hi Pathen thu ahi. Hijeh a chu Satan thu le Pathen thu kiti hi sim a iti a versus ana che jing sa ahi. Tua sanga kho te che ding ahi. Tua sanga nasa chu che che ding nalai ahi. Tua sanga Satan kiti hin athuneina jouse, ahetna jouse, abol theina le achihna jouse kithua hi, inampiu hi, inampiu hi pang ding tia hi ahin gotna, meichang kikap banga hi lhepna ahi, thuhil dihlou a hi ihin kap jing diu ahi, ti pa hi kisumil pou te. Hiche jeh hin Bible in asei ma bangin, Pathen galvon chengse kivon ati ma bangin, Pathen thu, hingjing Pathen thu, hahchungnung Bible theng. Hiche hi dinna nei u hitin. Hiche hi ikimvel uva hin umsah u hitin. Inung ima, ijet ave, ichung inoi a hin Pathen thu ahin dim u hitin. Hijeh hin Satan gal, lhepna gal le thuhil dihlou ho hi suhchimit ding go u hitin. Pathen thu ahin ding jing u hite. Thuhil danga lunglut pou tin, Pathen thu ahin ding u hitin, Pathen thu joh hi kingaina, kibulphuna le kikaihoina in mang u hite ti hi, achaina dinga Pathen mina katepna ahi. Nge. Ephesi bung 4 chang 27 na kichen tan jong asei in, Diabol chu mun ot hih uvin ati na. Na, hichu. Eiho lah a hi Diabol mun lentah anei tan. Hichun tunin Pathen thu tahbeh pansan hitin, Pathen galvon chengse, Pathen thu hemto chemjam hemtah mangcha tunia hi Diabol lhepna gal chu nasatah a itoh u ngai. Hiche eiho dinga melma lenpen, inam pumpi, i politics pumpi, i houbung pumpi, insung pumpi a dinga Satan in lhepna thangkul adoh pen chu ahin. Hiche galsat dinga hi Christian sepai ho, Pathen tuna i mamo u ahi na. Chi ding chu i bonchan pan lai tivin tuni lha dinga ATM channel a guest loupi tah i nei u. Sopi Satminthang, Evangelist Pu Pathen phatthei boh intin, phat tah le gunchu tah Pakai la hin toh be jing thei in phatthei boh intin. Pathen i bonchan damna i pun lang, kimuto soh kei kit tai tiu, Jesu Pakai mina kitep nau e. Mangpha. Kipa me le a.